adalah Mama Hansen. Saya bagian dari guru sekolah minggu. Tugas utama guru sekolah minggu adalah mengajar dan membimbing anak-anak untuk mengenal dan bertumbuh dalam iman kepada Tuhan, membentuk karakter dan kepribadian yang baik melalui pengajaran firman Tuhan, serta menjadi teladan dalam kehidupan sehari-hari melalui perilaku dan tutur kata yang baik. Halo semua, aku Bella dari Divisi Remaja. Divisi Remaja bertugas untuk membimbing dan membuat ibadah remaja yang terdiri dari kelas 1 SMP sampai kelas 3 SMA. Divisi Remaja juga memiliki kegiatan yang menarik. Contohnya, pendalaman Alkitab, pembagian kelas, dan banyak lainnya. Remaja HKBP Yogyakarta. Maroha, Mardisuk, Marhabahonya Ture. Kami dari Divisi Song Leader. Tugas Song Leader adalah memimpin jemaat dalam pujian, mengarahkan nyanyian sesuai liturgi, dan bekerja sama dengan tim musik agar ibadah berjalan tertib serta penuh sukacita. Hai, kami di sini dari Divisi Musik. Kami bertugas untuk mengiringi jemaat dan song leader dalam menyanyikan lagu pujian. Hai, saya Frans Manalu selaku pelayan soundman ibadah HKBP Yogyakarta. Di sini tugas saya mengatur keras pelannya suara, baik itu alat musik, song leader, paragenda, pewarta, dan pengkhotbah, sekaligus kru perlengkapan audio yang ada di gereja. Hai, aku Broklen dari Divisi Multimedia. Kami bertugas melayangkan tata ibadah dan membuat media di HKBP Yogyakarta. Shalom, selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati.
Salom. Dalinay salom. Halo. Amanginang songsonin ng haha ang ginang pinaribot. Tabuka mapraminggota alani taparadi ma rohado pikirata. Martang yang naho mahita. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor sada ayat sada sahat prodi ayat tolu ringgasma hotor diku. Memuji di
hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru. Ay nunga di pabahin ibana akahalongangan. Nunga di pabutohon Jahoba hatuaon na. Nunga di papatar ibana hatigoran na. Diadopan ni aka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamun na nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita, alai Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimun na mangulu hami, ala ni haheheonmu, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulunami, ruas mudo hami di pausat hodo hami sian hahulumon tuhati huron sian hamatean tuhang uluan atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangulu pai masahat hami tulabungmu. Amen. Hudul mang. Bagaimana patik ni debata di paramingguota di hari minggon ima sian patik patuluhon dohot lapatan na patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gusoture dalanna ayo na humna dusugut akan namar sini yang di guarna dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asawnang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran naroa manang mangasi marhite-hite guarni debata ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujian do si dohonon guarni debata songonima sahak ni patikna atong rak mangidugogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai rak mahita madok ale Tuhan debata saya parguguhi mahame mangulahon no bar tu patik ni. Amen. Sukapi manohon rohaku
poti madosa tanda gudangi tuadopan di debata martang yang mahita di bagasan rohata. Ale di bata pergugu nasuhatu dosan jala ama parasiroha dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian perjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani ubayan hupangido hami saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen tabigema hata baga-baga taringot tuhasisaan di dosa parasi roha jala pardenggan basa do jahuba labat terimas jala parasi roha gudang dang dibahet tuhita hobar tuak kadusata jala dang dibalason tuhita hobar tuak hazahatota songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani jahuba diakkan namak kabiari ibana asanga pemadi debata nadigijang amin udul mam. Tapi kema hatan di debata turpok epistel di minggu tasadarion sian 2 Tesalonik bidu patuluhon mamuka sian ayat sada saat di ayat 12 margati soreng mahita majahasa umulai hami ma ayat na parjulo akasipaingot akup ni tangihon hamuma hami aliak kadongan asa marlojong hatan itu hani jala marsangap songon na dihamu
alai haposat do Tuhani patugon na do rohamu jala ramotan na dohamu maralohon na jahati. Saya ditugu-tugu Tuhani ma rohamu tuholong ni rohani debata dohotu habengeton ni Kristusi. Ai di boto hamudo manang songod dia patut tiruamuna hami ai dada songon naso maradat hami di tonga-tonga muna. Dada naso marsahala haminian alai naing pasong-songon nami diri nami tiruat di hamu asa dihiton hamu hami. Aitar begitu tu hami adong do deba sian hamu na naso maradat parangena akan naso mula-ulaon naso siulaod do tahe di jama. Ido saatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan au piopsa. Amin. Tuhan yang bersama.
tidakko mahaporsiaw tay sonani hatidakko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion ra mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tibunuhon ni si Maria nagabi-gabi asetod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal laibana di hau pinorsilang na tuat tubanu ator dudung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahud dulu siamun ni debata Jahoba amanai pergugo na suhatu dosani di simaibana pemamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na madok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Udul ma. Shalom. Halo. Hamuna donga saha porsiau di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorak sojinahahon odolani tikting ni huriata di hari Minggu sadarion. Atas goarni parhalado HKBP Yogyakarta. Parjolo mahu pasahatami hata horas soras tuhita saluhutna. Dohot tu akadongan na oddope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasahatami matabe di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Horasma dihita saluhutna. Ors. Udutusi hujahaho kami ma oddolani tikting ni huriata sadarion. Na parjolo goar lapatan dohot topik Minggu 3 Mei 2026. Goarni Minggu kantate. Edeho kamu ma di Jahoba edenai baru pesalmen 10 walu ayat sada topik marede tu Jahoba. Napaduahon pakkobasion di parmingguan pukul 15.30 jamita amang padita Ucok Fernando Hutasoit MTH agenda amang situa El Lumban Raja SE Tikting Hami Sadiri Situa Rosana Borusiahaan petugas na asing Taihutoma Songon Nauntar Surat Tauduti tunamangihut partangyangan wilayah di bagasan Mingguon di wilayah tengah di wilayah selatan wilayah utara timur barat tuan rumah partikian Taihutoma Songon Nauntar Surat. Diuduti museng dohot ulaun ni kategorial di bagasan samingguon hobar tu nauntar surat. Asa sudema akar ruas mangihuton partangyangan wilayah hobar tu wilayah nabe. Jala mangihuton partangyangan kategorial hobar tu kategorial nabe. Tauduti tu warta na mangihut warta dagdanak na sorang. Sorang dosa dadak danak boru buha baju di keluarga RC Barani boru sinurat na di tanggal 1 April 2026 di Rumah Sakit UAD Yogyakarta. Hipas dodak danaki suak songoninang natorasna anggiat ma di pasu-pasu tu hatta. Tauduti tu warta na mangihut PA remaja di Patupado PA remaja ima hari Sabtu sia Mei 2026 masuk pukul 10 pituwip di sekretariat gereja. Nama jabui PA remaja ima Rapa Boru Tapu Bolon Rainer Sagala Valen Turnip Evan Marpaung Dohot Agata Boru Malau. Asa sude remaja mad dohoti partangyangani. Tauduti tunamangihut parmingguan bahasa Inggris manang Sunday service tapatu padoan non di parmingguan pukul 10.30.
Wartana papituhon par guru malua reguler, hobar tu program par guru malua reguler di patu pado ima, ujian lisan par guru malua na di dongani natorasna, laos diuduti malua di hari Minggu 10 Mei 2026 di parmingguon pukul siawip. Tauduti tu wartana pawaluhon, parheheon ama saresot HKBP Yogyakarta. Hobar tu program kerja naung disusun tu parheheon ama saresot HKBP Yogyakarta di patu pama akka kegiatan namangihut, kerohanian, olahraga, hiburan, laos di pesta puncak parheheon di patu pa ima di hari Minggu 2 Agustus 2026. Adorak so parheheon ama saresot di patu pama parheheon ama khusus HKBP Yogyakarta na di dohoti sude wilayah asa mangarade masude ama lahomat dohoti ulauni jala akka hasil kejuaraan omma nagabe calon tu parheheon ama saresot utima boima taida jadwalna ima jadwal kegiatan olahraga songoninang kegiatan kerohanian songoninang kegiatan hiburan. Tauduti tu wartana pasiahon pertangyangan parhalado dohot keluarga hari Jumat 8 Mei 2026 pukul 10 pituwip di patupado pertangyangan parhalado partohonan rap dohot keluarga nama Jabui ima parhalado wilayah utara di bagasni keluarga CST ia Sinambela Boru Lumban Toruan. Pinangi doma haradeon ni parhalado suak songoni dohot parhalado emeritus sian HKBP Yogyakarta dohot keluarga maddohoti partangyangani. Tauduti warta kunjungan gerejawi manang tamu huria. Di hari Minggu nanaengro tanggal 10 Mei 2026 marsakap doro seksi lansia HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Jakarta Timur. Tauduti na pasapulu sadahon undangan persekutuan doa oikumene hana di hari Senin nanaengro 10 Mei 2026 rodo undangan sian persekutuan doa oikumene hana maringanan di GKJ Pakem alamat tertera asabor hatma anggota ni seksi paropuan nahobar tusi. Tauduti tuartana pasapulu duahon penerimaan mahasiswa baru STT HKBP Pematang Siantar. STT Sekolah Tinggi Teologi HKBP Pematang Siantar membuka tahun akademik 26-27 tu akka ruas namar sakap naing sikola tu STT HKBP. Boima mendaftar hobar tu syarat na adong di papan pengumuman ni gerejata. Wartana pasapulu toluhon paturehon taman sekitar gereja hobar tu parsagian wilayah suak songon inang bajar, tajahama songon naung tar surat di layar. Tauduti tu nasa pasapulu limahon. Kis gereja HKBP Yogyakarta, adong do dua naparjolo ima kis BNI, namar hadomuan maun tu tok ripe dohot sumbangan pembangunan. Napaduahon kis BRI, namar hadomuan maun tu guguat tahun manang pelean bulanan. Tuha mulia teon, dohot tu sumbangan. Tauduti warta napa 10 onopon haporluan tu pembangunan. Mardomu hurang dope biaya tu pembangunan ni rumah pastori godang na 100 juta rupiah. Pinangi doma haradeon ni ruas membayar tok ripe ima tu rekening BNI cabang UGM nomor rekening tertera atas nama Panitia Pembangunan HKBP Yogyakarta atau Bank Mandiri nomor rekening tertera atas nama Pembangunan Gereja HKBP Yogyakarta. Gomosma pinangido tu sude ruas asa pasahaton tok ripe naganu. Dipangido tu akka ruas nama transfer kis asa dikirim scan slip transfer ala data bank dang tarsurat gowarni nama ngalehon. Molodang adong tarsurat gabe berinisial NN.
Tauduti tu warta napa 10 pituhon mengalului pangajari tu guru sekolah minggu, bajar-bajar atau remaja, multimedia, song leader, tim musik dohot operator sound. Pinangi doma tu ruas na ukap rohana laho mangurupi pakko basio di huria. Asa pasi dohot mamilehot dirina, laho pauliulihon akan arikot hobar tu talenta nabe. Asa mendaftar ma tu situa manang tu sekretariat huria. Namangihut muse mangalului parhobas manang tenaga volunteer seksi kesehatan. Pinangido haradeon ni na poso bulung na uka prohana gabe tenaga volunteer laho mangurupi tim kesehatan. Siala naung lulus kuliah aka parhobas na salpu, jala dipasahat akan nanaing mangalehor rohadang pola ikon latar belakang persikolaan medis. Wartana pasapulu siahon, pasahaton selamat ulang tahun ari hatu tubuh dohot pardongasari peon. Saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun, tu ruas nama ngolopon ari hatu tubuna, dohot nama ngolopon ha ari hot ripe. Mamukas yang tanggal tolu, sahatu tanggal sia Mei 2026. Marlas ni rohama ianggo partigori mangasaho Jahoba, jala marhaposa tuibana, jala mamuji-muji masude nati gorrohai, tersurat di Pesalmen 64 ayat 10 sada. Tauduti tuartan apa 20-hon, ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagaledo pe pamatang na di bagasna. Tatangnya koma akadongat namar sahid di rumah sakit suak songoni dohot na di bagasna ganup. Sai tumibu mana sida malum, tumibu hipas di pargogoi dohot di pasu-pasu tu hatta. Diuduti muse bunga nilanggatan. Bunga langgatan di parminggota sadarion, sian keluarga LC Hotang SE AKT MM, Boruhuta Galung SE AKT, mauliate di keluarga jala saya ditabai tuhat tama pasu-pasu tunasida. Di tahun 2026 nunggata pasiat. Dia karuas nanaing manubang bunga di langgatan, boydo mangisi di tahun 2020 itu. Asa menghubungi situa Dr. Randa RLC H. Borunadiak, kontak person tertera. Kemudian, pinangido turuas na ukap rohana laho pasidohot merangkai bunga ganup di hari Sabtu di gereja. Dung sipul tiktingon, boima taida video singkat taringot ulaon merangkai bunga. Tauduti tuarta napa 22 hon, Bibel si jahaon mingguon, mamukasian ari Senen, sahat tu hari Sabtu, sajaha masongon nauntar surat, songoninang jadwal hari tahun ni huria di parmingguon, di hari minggu nanaing ro tanggal 10, diuduti muse tu tanggal 10 pitu Mei 2026, sajaha masongon nauntar surat. Tauduti tuarta namangihut ima warta parhepengon, siat tanggal 24 sahatu tanggal 30 April 2026 saldo akhir per 30 April 2026 sajaha masongon nauntar surat. Songon ima tikting dihita sadarion horas madihita saluhutna. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet
Mari dehita. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mangramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Yuk kita buka lagi buku ND kita tadi 561. Yang baru saja kita nyanyikan karena ada yang masih kurang di situ. Yuk silakan Inang Parorgan. Di terakhirnya itu nyanyikan amennya. Kalau nggak dinyanyikan amin yang nggak bisa tidur nanti kita kan, karena itu yang diminta buku ND kita, aminnya itu harus dinyanyikan. Kita buka hatani debata turpuk di Sadarion tersurat di buku 2 Musa Keluaran 15 ayat 124. 2 Musa 15 ayat 124. Keluaran 15 ayat 1 sampai 14, 2 Musa 15 ayat 114. Ede puji-pujian ni Israel. Dungi dedehun si Musa dohot hala Israel ma edeon di Jahoba akaridok nasida ma songonon. Marede ma au tu Jahoba ay marmulia situtu ibana. Hoda dohot parsihudulna di usopon tu bagasan laut. Jahobado hatogauku doho puji-pujiaku jalama jadi hatuauku ibanado debatakku
pasangapok kumaibana debatani damang do ibana pati bulok kuma ibana jahobado ulu balang bolon jahobado guarna akahureta ni raja parao rodi paranganna di usop podo tu bagasan laut parsi hudul akana pinilitna di lonok kodo tu bagasan laut arung akalungdo makukupi nasida lonongdo akan nasida tutoru songon batu tangan siamun mi ale jahoba marmulia di bagasan hagogoon tangan siamun mu ale jahoba mangaropuhi musuih jalamar hite-hite hina tibulni hasangaponmu disiapokko akana mangaloho dilalu hokko parpiar-piar nirimasmu manudahu nasida songon durame mar hite-hite parlongos ni igungmu mar litong-litong aka aiki mar si jongjong aka galubang songon dorpi mangibulbul ma akalung di tonga-tonga ni laut dungi ninna muswima leleokku takupokku manasida bagiokku ma taban sobu marohaku midanasida upatokku ma podakku siaponon di tangaku manasida di obusok kodo hosam gebidiliku pilaut nasida akalonong manasida songon sibora tu bagasan aek akan atongam ise masongoko ale jahoba di tonga-tonga ni akadebata ise masongoko marmulia di bagasan habadiaun nasokal mar puji-pujian namambahen halongangan dung di patotol ho tanganmu siamun di bodut tanui nasida di togi hokko mar hite-hite asiasim bangso na pinaluamon di patol hasho nasida mar hite-hite hato gaonmu tu bagasan inganan ni habadiaunmu di BG akabangso baritai gebe akadot-dot nasida manibas-nibas ma halak Filistim akamang inang rodi akang ginami naposubulung ahamatutu pangetusion ni maredde bernyanyi molo somal hita maredde manangra adong sia kita na hobi maredde tarlumubi di hita halak batak tarbarita do halak bataki malobe maredde molo didok dia kapar hapistaran maredde ima mengekspresikan apa yang tertanam dalam hati mengeluarkan melukiskan marhite edde dohot puji-pujian ima molo maredde debas yang akapara pistaran madok maredde ima mengeluarkan suara ima molo maredde tapadumu ma pangetusiona maredde tuguar ni minggu tasadarion namadok minggu kantate edehon ma di jahoba sada edde nai baru boldok mengedehon di jahoba edde nai baru dang namadok berarti edde na lelengi dang pola bedi edehon dang songoni pangatusioni kantate bernyanyilah bagi Tuhan nyanyian yang baru lapatana nai barui ahado dang edei nai baru daung alai semangat taido nai koni baru roha taido nai kon ibaru pangatusion tu deba taido nai kon terus adong perubahan di hita
songo dia do pangetus yoku sian ari tu ari, bulan tu bulan, tahun tu tahun, au manada de bata laos ima haruar matutu ede nai baru, berarti au markantate ma di bagasan mingguon. Dungi di patol has matutu di topik minggu tasadarion, marede tu Jehovah, aku menyanyi bagi Tuhan. Natar surat terpukta sian buku 2 Musa 15. Ima pengalaman isi Musa rap dohot bangsa Israel. Dung di bolus nasida laut rara atau laut merah. Kalau kita mau baca khotbah ini bukan lagu biasa ini. Ini bukan sembarang lagu ini. Ini bukan lagu yang biasa-biasa, bukan. Justru kalau kita mau meninjau dari akar teologisnya, ini luar biasa ini. Dari sejarahnya kalau kita mau baca nanti di pasal 13, pasal 14, bagaimana Musa membawa umat Tuhan keluar dari tanah Mesir, tiba-tiba mereka sudah berhadapan dengan Laut Merah, sedangkan bangsa Mesir yang dipimpin oleh Raja Firaun mengejar mereka, dan teks mengatakan di pasal 14 mereka sudah hampir sampai untuk menyerang kembali umat Tuhan itu. Mereka ketakutan, umat Tuhan ketakutan. Di depan ada laut, di belakang ada bangsa Mesir yang dipimpin oleh Firaun. Artinya depan kematian, belakang kematian. Idobahan di bidu sapulopati, dung diboto bangsa Israel matutu. Hamateyan do hape Musa dibuat kohami haruar siantano Mesir. Tu hamateyan do hape. Dang boy boluson nion laut raraon dang boy. Tumagun mamusa matehian mahamili tanah Mesir. Kenapa kau bawa kami ke sini? Ke padang gurun ini ngapain pula? Lebih enak kami tinggal di situ. Chaos mantar terjadi. Chaos, kacau balau. Di pikiran ni bangsa Israel tiki dang adong behaluaon bihita. Tokinai ro nama Firaun, ro nama bangsa Mesir, ditakup mahita, bunon na mahita. Ale disima kamang akainang remaja na posubulong na marminggu di Sadarion. Martangyang matutu si Musa, bangido pangurupion tu debata. Dungi didok debata matu si Musa, patol-tol matukot mutu bagasan aeki. Musa, pukullah laut itu dengan tongkatmu. Kita sudah tahu bagaimana cerita kelanjutannya. Dengan kuasa Tuhan, laut itu terbelah menjadi 2. Sampai sekarang, coba sebutkan, siapa manusia yang pernah membuat laut menjadi terbelah 2? Sampai sekarang, sampai detik ini, siapa yang pernah? Singapura, mereka tidak bisa membuat laut terbelah menjadi 2. Tetapi mereka mulai menciptakan daratan dari lautan. Coba lihat negara Singapura. 20 tahun yang lalu, berapa luas negara mereka? Sekarang, berapa pertambahan luas negara Singapura? Hanya sampai itu yang bisa mereka lakukan. Alai mulu diberi kamu akama kenang remaja napa subulung sahatu tikion. Belum pernah ada sejarahnya manusia bisa membelah lautan. Terjadi itu hanya 1 kali di zaman si Musa. Dung di patol-tol si Musa matukut nai tarbola ma aiki gabe 2 bagian. Turpuk madok mardalan di tanona mahiyang donasida. Logika berpikir manusia hancur lebur dengan kuasa Tuhan.
Ido ubahen dung mardala nasidas mamolus tanona mahiyangi sahat matutu nasida dihasahatanna dungi neng Roma tutu bangso Mesir na niluhon ni Raja Firaun ngasahat be nasida ditanoi romu sehatan Tuhan tu si Musa patol tol matu kot mutu aiki dipatol tol si Musa ma puk air yang terbelah menjadi dua kembali menyatu. Laus disima parmate ini si Raja Firaun rapdohot aka soldaduna. Dung dibereng si Musa rapdohot aka bangso Israel mana masai Roma bidu 15 memuji-muji di batama tutu si Musa didok manakingan di ayat na parjoloi hakamang akainang remaja na posubulung maredde ma'au tu Jahoba ay marmulia situtu ibana. Itu makanya saya katakan tadi ini bukan lagu biasa ini lagu kesaksian ini lagu ungkapan syukur ini lagu pengagungan bagi Tuhan ini lagu untuk membesarkan nama Tuhan ini. Lagu si Musa adalah untuk memuliakan Tuhan, untuk memuji Tuhan. Dengan perkataan lagu ini, Musa mau mengatakan hanya karena Tuhanlah mereka selamat. Hurian itu hatta, ido hudok nakingan, do tutup pangatusioni nama redde. Apa arti bernyanyi kira-kira bagi kita? Jangan kita kira orang yang bernyanyi itu harus bagus suaranya. Tidak. Kalau saya bernyanyi, mungkin petir dan guruh serta hujan lebat akan datang. Karena suara saya di bawah pas-pasan. Dan mungkin kita akan pulang semua. Tidak enak didengar. Tetapi itu tidak menghalangi saya untuk bernyanyi bagi Tuhan. Itu makanya orang yang bernyanyi ialah dia mau mengekspresikan, mengungkapkan apa yang dialaminya dan dia menyerahkan semuanya kepada Tuhan. Itu poin pertama dalam khotbah ini. Ido bahain akadongan sahuria molo neng maredde hita parjolo do ikon ingototta ise do debata. Molo neng maredde hita ikodo taboto tu isedo si ede honotta ede tai. Kemana kita nyanyikan lagu kita itu? Ke diri kita kah? Atau ke keluarga kita kah? Atau ke orang lain kah? Kalau Musa mengatakan pertama yang harus kita nyanyikan ialah Tuhan. Parjolo sahalia kamangkai nang remaja na posubulung. Kalau Anda bernyanyi, ingatlah bernyanyi untuk Tuhan. Coba dulu saudara-saudara mahasiswa di tempat tinggalmu. Pertama sekali ketika Anda bangun pagi, lagu siapa yang dinyanyikan? Aku masih di sini di atas bumi ini. Lagu Jamrud kah? Lagu Sleng kah? Lagu Padi kah? Manang lagu-lagu rohana. Itur edeni aha putus cinta. Hancur hatiku. HP baru dope hita. Dungo sian podoman. Disi tedehon ma. Ede ni portibion. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mamuka minggu, mamuka hari Senin marsugut, tirulah si Musa, dungdungo ibana, dibereng ibana mentutu nama sai, halongangan bolot donon, halongan bolon molo di teologi PL, halongan bolon do, boy mamolus nasida, mamolus tanau namahi yang di Laut Rarai. Itu mujizat terbesar itu menurut teologi PL. Diingot si Musa matutu mengedehot ede puji-pujian tu debata.
molo halak Jahudi halongangan do molo boy hita tutudungo sian podoman. Orang Yahudi itu menganggap kalau kita tidur sama seperti kita mati sebentar. Karena kita menaruh roh kita ke dalam tangan Tuhan. Itu sebabnya bagi orang Yahudi, kalau bangun dari tidur, itu mujizat yang mereka rasakan. Terima kasih Tuhan, aku masih bisa bangun di pagi ini. Itu makanya setiap pagi orang Yahudi itu selalu bersyukur karena sudah bangun dari tempat tidur. Itu makanya saya katakan tadi, poin yang kedua dari khotbah ini ialah, mari mamuka mi ari Senin marsugut dung behi ta senaka podomat tabe, sempatkanlah untuk bersyukur memuji nama Tuhan. Saya nggak katakan begini ya, saya juga suka kok lagu-lagu Udok Majo Ede Portibion, saya juga suka, saya juga ngefans. Tetapi saya lebih ngefans, saya lebih cinta dengan lagu rohani. Mulailah membuka satu hari dengan memuji-muji nama Tuhan. Bukan persoalan saudara bagus suaranya, tidak persoalan itu, tetapi persoalannya ialah apakah saya mau memuji dan membesarkan nama Tuhan. Ima poinna paduahon. Na mangihut akadongan sahuria di sini di edenisi Musa rabdohot akka bangsa Israel adong matutu berisi nyanyian ninasida. Lagu mereka itu ialah lagu pengajaran. Lagu pengajaran. Ayat 1 sampai ayat 14 itu ialah lagu pengajaran. Tuhan adalah begini, Tuhan adalah begitu, Tuhan maha besar, Tuhan maha kuasa, siapakah yang seperti Dia, dan seterusnya. Jadi apa yang dinyanyikan oleh Musa ialah pengajaran, didake. Sehingga ketika umat mendengar nyanyian Musa itu dan jemaat di Israel itu mendengar, mereka menyanyi dan mereka memberikan pengajaran itu dan membuat pemahaman yang baru. Siapakah Tuhan yang mereka sembah? Itu sebabnya tuaka song leader, tuaka pare dekor di tonga-tonga ni huria. Dang tuhita saluhutna. Kalau kita bernyanyi lagu rohani, nyanyikanlah dengan baik dan benar. Sekali lagi saya katakan, bukan masalah suara, karena suara saya pun di bawah standar. Tapi nyanyikanlah dengan baik dan benar, karena di situ kita menyanyikan lagu rohani, di situ berisi pengajaran. Di situ kita mendengar suara kor. Di situ kita diajarkan oleh kor tersebut. Di situ song leader menyanyikan lagu puji-pujian untuk Tuhan. Kita mendengar. Di situ song leader secara tidak langsung mengajarkan tentang firman Tuhan. Di situ saudara menyanyikan lagu puji-pujian, entah di tempat tinggalmu, entah di tempat kampusmu, entah di tempat pekerjaanmu. Ketika orang mendengar lagu pujianmu, di situ saudara sedang memperdengarkan firman Tuhan. Itu makanya menyanyikan lagu rohani itu, nyanyikanlah dengan baik dan benar. Karena di situ saya sudah berkhotbah untuk orang yang mendengarkan nyanyian saya. Naparpudi hama kadongan sahuria dibereng jala diedehun si Musa ma edeon tutu. Adong matutu di ayat 110 tolu pasten. Ayat 14 tu 15 future tense. Ahadona yang didok disi on ma poina parpudi. Tiki marede si Musa pasten ma ibana. Diingot ibana ma, ditatap ibana ma, songon dia ma nakingan pambahenan ini bata,
tu si Musa rapdohot bangso Israel. Boy mamolus tano na mahiyang laut terbelah menjadi dua. Ima pasten na king. Dungi di tatap si Musa ma ayat 10:15 tujolo. Dirajumi si Musa do Tuhan moloboy hami tutum mamolus tano na mahiyangon laut raraon. Porsea do hami ima 10:15 boy do boluson nami ima tano halonongan padang gurun. Boy do hami taripar anon sahatu tano nagok pasu-pasu tano Kanaan. Jadi Musa dia ketika bernyanyi dia melihat bagaimana perbuatan Tuhan yang lampau dan dia menatap ke depan dengan penuh keyakinan pasti Tuhan akan menolong. Songoni maha porsio ni halak na porsia kamang kenang remaja na poso bulung. Molo nagang gudo pehamu mamereng de bata. Molo naragu do pehamu isi do Tuhan Yesus. Bere kamu ma tupudi histori pengalaman hidupmu. Songon dia matutu Tuhan Yesus mengurupi hamu. Borhat hamu sian bono pasogitan. Sahatu Yogyakarta, kota pendidikan. Naing marsiajar di Yogyakarta. Alani ise do au boy sahat di kota pendidikan on. Ikon raju mata do historis pasten holan alani debata. Dungi mamereng mahita do pak tujolo future tense. Molo di patol hashoau Tuhan sian sidikalang si borong-borong sian porsea sian belige saat au tu Jogjaon. Saya yakin Tuhan salelene Jogjaon future tense. Saya menatap ke depan, engkau akan memberkati saya. Amin. Nah ganggu dope hita kan? Amin. Ya, jadi alaniah mang inang remaja na posubulung mamereng de patah bereng ma secara pasten historis parngoluanmu. Songo dia matutu Tuhani mengurupi ho satu sadarion bereng matujolo jala yakin ma. Songoni di bende batatu ho secara historis songoni matutu burjuni de bata mengurupi hita manatap masa depan martang yang mahita. Moliate madiho ale Tuhan nunga hutang yok kami hatam asa parsidohot mahami tutu mengedehot ede puji-pujian mi dang alani bagak manang so bagak suara nami ale ikon adong matutu motivasi semangat nei baru pangatusion nay baru Tuhan mana daho Kristus Yesus nong paluho kami sian hamatean Kristus Yesus nong mangaleo dihami asini roha mamere kami tupudi manatap kami tujolo idu haporsyon nami songon dia Tuhan pangurupionmu dihami songonima porsea hami pangurupionmu di hami ruasmon atong sudia kana niulan di tangan nami Tuhan sudia ka ulau ni ruasmu manang di dia nasida maringanan mangula ka ulaon nang dia ka mahasiswa-mahasiswi aka angginami na marsiajar mangalapar binotoan di Jogjaon pos rohanami nahodo tutu mamasu-masu nasida akan namar sahid ramoti mamang lehon mahamalumon na dirawat di rumah sakit Nuaing pada unibolon doho dinasida pergugui ruasmon nang naman jaga pe dongani mak na makamulatehon asini roham ala naung sahatutu sada umur nai baru umur nagajang di bagasan mingguon ima ulang tahun hatu tubuh nang padongan sari peoni lasti rohana sida lasti rohanami doi jalan nunga gudang nakingan hubege hami baritani tikting partangyangan wilayah parhalado nang ulaon diganup kategorial
nang nasida nang pasahaton hamauliateon nang pelian tahunan di tonga-tonga ni huriam. Ale Yesus Tuhan nami, dongani ma ruasmon, molo mulakbe anok kami salpusian parmingguanon, pataru sahat ma nasida marhite aka kendaraan nabe di bagasan hai pason. Atong sahat dihoma Tuhan tutu parnguluan nami nang tangyang nami nang keluarga nami, marhite Yesus hai martangyang molate madiho. Amen. Hita marede dohot pasahat pelian.
Selanjutnya kita berdiri. Tatangnya kon mapeliata tu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo harorwani saluhut siluleho na dinggandot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilhon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni selain lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinorbedia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut melomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sayasi marohana marnidaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala saya dipasaur honma damena tutodim.